Bismillahirrahmanirrahim. Jadi surah na likot. Jadi ta'nis nyoe na lhèe macam. Pertama ta'nis deungon alif, keudua ta'nis deungon ta, keulhèe ta'nis deungon makna. Na saboh peundapat ta'nis maknawi. Jadi lhèe boh nyan na contoh maséng-maséng. Jadi contoh beuklam ta'nis ngon alif ijih iteugah saraf deungon mutlak, baik deungon alif maksurah ataupun alif mamdudah. Jadi alif maksurah nyoe lagèe contoh hubla, lagèe contoh marda, lagèe contoh zikra, nyan lhèe boh contoh nyan geupeunan alif maksurah. Berarti teugah saraf jih ta'nis ngon alif, nyang keu ngon alif hubla, la bak ya nyan. Karena na alif nyan. Nyan alif maksurah geukheun. Makanya rhot keu isim teugah saraf. Ta'nis ngon alif tu. Nyan ta'nis alif maksurah. Nyan contoh. Rhot keu isim teugah saraf. Karena hubla ka hana tanwin. Hana. Marda hana tanwin. Hana. Zikra hana. Atau geupeugöt. Jadi atau nyan faedah huruf ataf takhayyur. Oh teukeudi pilihan. Oh teukeudi kon alif maksurah meurumpok. Meurumpok au kanat mamdudatan, atau ada ianya alif itu mamdudah. Ka sahra'i. Lagèe contoh sahra, sahra'a. Sahra'a nyan sigohlom hamzah na alif teudong sikrek. Karena alif hana baréh geupeunan huruf mad. Mad mamdudah. Mamdudah panyang. Sahra'a, hamra'a, Zakariya'a, asya'a. Asya'a nyan sigohlom na hamzah na alif sikrek. Alif nyan mamdudah gara-gara alif nyan panyang kalimat sigohlom alif nyan. Ya panyang, ya panyang, ra panyang, ra panyang. Ayo. Ya. Ha, mad nyan peue teuma nyan? Mad wajib. Mad wajib muttasil. Sahra'a padang luas, hamra umak merah makna. Zakaria na ureueng ju, asya'a segala perkara. Berarti asya'a nyan teugah saraf jih ngon alif mamdudah. Segala perkara. Berarti jadi watèe keu asya'a rhot keu isim teugah saraf. Teugah saraf jih ngon alif mamdudah. Ta'nis alif mamdudah. Watèe ta'irab jih asya'a. Mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. Hukum mudhaf ilaih majrur mudhaf, alamat jar fathah. Mampu fathah karena jih isim teugah saraf. Mampu teugah saraf. Mampu teugah saraf ngon alif mamdudah. Ta'nis alif mamdudah. Ta'nis alif mamdudah. Habéh na. Nyan berarti wa hadhihi, hadhihi nyan isyarah geutunyok keu atau, jadi ilat nyang nyan ilat nyang keudua. Ilat keudua, ilat pertama hana paih inoe. Ta'nis ngon alif nyang pertama. Nyoe nyang keudua, atra keudua. Putra atra keudua. Sahra nyan, sahra, hamra, Zakaria, asya'a. Nyan ilat nyang keudua, ilat nyang pertama jih ta'nis alif maksurah ngon mamdudah. Maksurah. Nyoe alif mamdudah. Idong jih bak teumpat dua boh ilat. Berarti meunoe Teungku. Ha. Harakah. Berarti alif maksurah nyoe nyan saboh ilat. Kon. Nyan ta'nis deungon alif maksurah, nyan ka contoh lhèe boh. Nyan ilat jih na tarôi nyan tu. Oh. Ha, alif mamdudah na ilat tarôi. Ilat jih alif mamdudah. Jih, ilat jih alif maksurah nyang laén. Namun ta'nis ngon alif na dua macam tu. Alif maksurah, na contoh roi, hubla, zikra, marda. Óh lheueh nyan lom, sahra tu alif memang nyang isim teugah saraf cit. Nyang namun jih ilat jih ngon alif mamdudah. Jih ta'nis ngon alif maksurah. Nyang namun teutap ngon alif cit. Boh alif mamdudah baru ban tapeugah anyoe. Nyoe bermula ini ilat. Nyoe ilat. Ataupun boh tapeugah nyan anyoe karena barang toh. Hamra'a, Zakaria, asya'a. Nyoe. Barang nyoe. Hadza, hadza ke ini, hadhihi ini. Itunyok kepada surah nyang toe, man surah bunoe maksurah, nyan ka jiôh. Ka jiôh bacut keu bunoe nyan. Hai, tapeugah cit anyoe cit. Marwah alif maksurah contoh jih, marda, zikra, hubla. Ha? Nyang keudua, alif mamdudah. Sahra'a, hamra'a, Zakaria, a, asya'a. Kira-kira soe nyang toe? Mata surah nyan. Hamra'a. Kon nyang toe. Nyang toe keu atra keudua nyan. Hai, hamra ka nyoe kata terakhir. Keunoe, alif maksurah. Hubla, marda, zikra. Atau, ha, alif mamdudah, sahra'a, hamra'a, zakariya'a, asya'a. Ubri dua boh contoh peugah nyan, soe nyang toe? Toe nyan, ata neukheun nyan, asya'a nyan. Kon meunan. Toe contoh keudua. Keudua. Ha. Alif mamdudah nyan cok. Ha, keu nyan ilat nyan berarti idong bak dua boh ilat. Pertama, ilat jih ngon peue, watèe takheun keu huruf jar, sahra'a nyang huruf jar, alamat jar patah. Ngon peue patah? Ngon peue kasarah? Ilat jih alif mamdudah. Wa ammat ta'nitsu, dan adapun bermula ta'nis bit ta'i dengan ta. Fa, itu niscaya maka. Yamna'u, meunegah ianya ta'nis deungon ta, sarfa akan saraf. Saraf nyan berarti untuk meunegah tanwin, ya. Meunegah tanwin, meunegah tasrif, mana milih? Saraf, ya. Saraf tu. Saraf. Saraf. Berarti saraf nyan muphom jih untuk meunegah tanwin, meunegah tasrif. Pintu saraf. Ma'al alamiyah, beserta alamiyah. Ka. Beserta alamiyah. Ka. Sawaun kana, bersamaan, sawaun bersamaan. Putra bari dalam alman pun ilman. Alaman. Alaman. Itu alam. Ada itu alam li mudzakkar. Li mudzakkarin, bagi mudzakkar. Seperti ka Talhata, seperti Talhah. Talhah nyoe na ureuëng. Atau li muannatsin, bagi muannas. Meunoe mudzakkar nyoe muannas. Ka Fatimata, seperti Fatimah. Fatimah na ureuëng. Jadi ta'nis deungon ta dilarang, itham, iteugah. Hanjeuet tapeubuet lagée nyan. Pakon? Karena jih ta'nis ngon ta, berarti hanjeuet taboh baréh dua, hanjeuet tatasrif. Karena jih meunegah tanwin. Nah, nah. Berarti jadi ta'nis deungon ta. Kiban man ta'nis ngon ta. Jadi ta'nis deungon ta nyan dilarang boh baréh dua, dilarang tasrif beserta alamiyah. Alamiyah nyan na ureuëng, nama-nama. Hah? Karena isim alam tu. Isim alam nyoe bisa jadi na ureuëng. Bisa jadi laén. Ubé seulapeh lé alamiyah nyan isim alam. Isim alam nyan baik Ibrahim, baik Yusuf. Inoe kon ajamiyah alamiyah, inoe beserta alamiyah sagai, beserta geualam keupada nan ureuëng ataupun nan saboh kabilah tu. Ya, nan. Hah? Kabilah tu, keulompok pulan. Ha. Jadi, ta'nis deungon ta nyoe jeuet keu isim teuga sarah beserta alamiyah. Alamiyah nyoe nan ureuëng. Nan ureuëng ataupun nan saboh kabilah. Berarti enteuk mungkin meunoe ju teuga sarah jih. Alamiyah, ta'nis ngon alamiyah. Jadi ta'nis lhée macam. Jinoe ta'nis nyang keulhée berarti. Wa ammat ta'nisul ma'nawiyyu fahuwa kat ta'nisi bit ta'i fayamna'u ma'al alamiyati lakin bisyarti ayyakunal ismu zaidan ala salasati ahrufin ka su'ada au sulasiyan muharrakal wasti ka saqara au a'jamiyan au manqulan minal mudzakkari ilal muannasi kama idza summiyat imra'atun bi Zaidin fa illam yakun syai'un min dzalika Hindin wa Da'din jaza sarfu, jaza sarfu wa tarkuhu wa huwal ahsanu. Dan adapun bermula ta'nis yang maknawi, fahuwa, itu niscaya maka bermula dianya ta'nis maknawi, kat ta'nisi, Itu sama seperti ta'nits. Itu sama seperti ta'nits. Itu sama seperti ta'nits. Bit ta'i, deungon ta. Ka. Fayamna'u, maka meunegah ianya ta'nits deungon ta ma'al alamiyah, beserta alamiyah. Ka. Lakin, akan tetapi, bisyarti, dengan syarat. Ka. Ayyakuna, bahwa adalah ismu, isim, zaidan, itu yang lebih di atas tiga segala huruf. Ala, di atas, salasati, lhèe, ahrufin, segala huruf. Kiban contoh, ka, seperti. Ka. Makna keu, ka, seperti su'ada, su'ada. Seperti lafai su'ada. Ka. Doa tadi. Doa. Su'ada. Su'ada. Arti keuh nyan seperti. Kiban contoh, seperti su'ada. Atau sulasian, tiga huruf. Muharraka, yang berharkat. Harkatnya baris. Wasti, pertengahan. Ka, seperti. Ka. Angka seperti. Saqara. Saqara. Seperti. Kalimatnya ju. Saqara. Ka. Atau. Ka. Itu ajamiyah. Ka. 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 Seperti. Seperti. Hura. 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 Ju pu. Nyoe tak dalam hu, meunyoe ba pilong. Dhammah ha. Ini. Oh, jim. Jim? Jura. Empat dalam tu. Ka mungkin him nyan. Jim kan. Dengan dhammah jim. Hu dan sukun we. Ya? Ya kan? Dalam. Di dalam. Empat kena dhammah jim kah? Ju dah kan? Kan hu, ju. Kan nyan bèk bimbang pu ha pu jim. Ilong ka jura dengan dhammah jim. Angku berarti kan ha ju. Kan, ju, kan hu. Makanya tak dalam putra. Seperti jura. Berarti jura. Keuh nyan contoh. Keuh ka seperti jura. Atau itu mangkul. Oh, atau itu yang dimangkulkan. Ka. Daripada mudzakkar. Ka. Betul? Ya. Min daripada mudzakkar, mudzakkar. Ka. Kepada muannas. Ka. Kama, sebagaimana barang, iza, apabila, sumiyat, dinamakan, astagfirullahaladzim. Sumiyat noh. Ah, datang sumiyat tu. Sumiyat tu. Dinamakan. Samaita. Sumiyat. Ah, sumiyat. Di dalam. Di dalam. Iza samaita. Oh. Oh ya. Apabila engkau namakan. Oh, sang sumiyat. Apabila engkau namakan. Engkau namakan. Yang sumiyat dinamakan. Bah HP sumiyat sama aku. Angku nyan dorok dua tu dinamakan engkau. Apabila engkau namakan, Ka. Imra'atan, akan perempuan. Ka. Bizaidin. Fa'il, maka jika. Ka. Lam tidak, yakun adalah, syai'un sesuatu, min dzalika daripada demikian. Ka. Enak kah? Min dzalika daripada demikian. Kiban contoh. Keuh. Keuh nyan seperti. Seperti. Hindin. Si Hindun. Hindin, Hindun. Ka. Da'din dan da'din. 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 Dalam nampat. Da'din kah? Na in meunoe. Pat tajok syarat? Pat tajok? In huruf syarat, lam peujazam fi'il mudhari', yakun fi'il mudhari' majzum dengan lam, alamat jazam sukun, peubuet yakun, peurafa' isim, biasa khabar. Yakun keu isim, keu isim marfu', alamat rafa' dhammah. Oh, ka tinggai itu. Tiga tu. Di fa'il lé. Kah. Maka jika tidak adalah sesuatu daripada demikian. Lagèe nyan meunan ron kon. Pada boh itu. Bak nyoe, oh, bak inoe itu dah boh itu. Maka jika tidak adalah sesuatu itu daripada demikian, ha, inan thang jeuet. Bak min, eh? Ka. Nyoe thang itu. Itu. Masa kabar ka nampak lé? Maka jika tidak adalah sesuatu itu daripada demikian. Ka. Contoh, ka hindin. Seperti hindin dan da'di. Jaza. Niscaya bolehlah. Putra baris sarfa, sarfu. Oh, sarfu. Niscaya bolehlah saraf. Saraf nyoe. Saraf. Kon, kon. Mai likot nyoe kah? Ya, makanya dong begitu saraf. Hah? Jih yamna'u. Saraf nyoe bisa jadi tanwin, bisa jeuet tasrif. Iron nak muphom meunan iron. Jih saraf nyoe jeuet tasrif dan jeuet teurimong tanwin. Nyoe ghairu munsharif, han jeuet teurimong tasrif, han jeuet teurimong tanwin. Oke, oke, beda. Tiga tek. Meunyoe saraf nyoe jeuet teurimong tanwin dan jeuet teurimong tasrif. Meunyoe ghairu munsharif, meunyoe munsharif berarti iteurimong tanwin, iteurimong tasrif. Meunyoe ghairu munsharif, teuka saraf. Hai teurimong tanwin, hai teurimong tasrif. Yuk, tik. Niscaya bolehlah saraf, wa tarkuhu, dan tinggalnya saraf. Tinggalnya saraf, wa tarkuhu, we dan tarkuhu, tinggalnya saraf. Putra kosong amin. Bolehlah saraf dan bolehlah tinggalnya saraf, ya. Ya. Karena tarku gatah bak sarfu, berarti kosong amil jaza. Beutingat ata nyan, jaza sarfu wa jaza tarkuhu. Ha, meunan, meunan, meunan cit. Wa huwa, dan bermula dianya tinggal, ahsanu, itu lebih baik. Jadi, ta'nits maknawi. Sama cit ta'nits maknawi nyan lagèe ta'nits ngon ta. Iho geupeutashbih. Tasybih nyan geuboh contoh. Iho geuboh contoh. Musyabbah bih. Musyabbah, musyabbah bih. Oh, geupeusadé. Ta'nits maknawi nyoe sama cit lagèe ta'nits deungon ta. Kah sama ngon ayah. Musyabbah, musyabbah bih. Berarti meunoe sang. Sidét lagèe singa. Sidét nyan musyabbah, singa nyan musyabbah bih. Nyang jeuet keu alat tasybih, singa. Beuhe. Sidét beuhe lagèe singa. Beuhe nyan tasybih. Sama-sama beuhe. Musyabbah bih nyan singa. Musyabbah sidét. Sidét sama lagèe singa. Tapi nyang beda pat enteuk, nyoe ta'nits deungon ta deuh ju ta. Nyoe ta'nits maknawi hana ta. Secara makna ju ta'nits. Watèe deungon lafai teuk kon. Meunan kheun umpama Zainab. Zainab nyan lafai muzakkar, makna ta'nits pakon, muannas ataupun ta'nits. Zainab muzakkar. Lafai muzakkar. Lafai muzakkar. Hana ta ujong. Zainaba. Na ta'nits. Hana. Hana. Makna ta'nis, makna kheun Zainab langsung teuingat lé ulèe. Ureueng inong. Ha, ureueng inong bahasa Arab ta'nis ataupun muannas. Muannas mukhatabah ataupun muannas salim. Muannas mukhatabah ataupun muannas ghaibah ataupun muannas salim. Ha? Watèe takheun Zainab teubayang tuju ureueng inong. Ureueng inong bahasa Arab muannas ataupun ta'nis. Lafai jih muzakkar watèe tatuléh Zainab, hana ta ujong. Apa? Makna kheun tu, soe nan mak droen? Hah? Saudah nyan, hana peugah lé, Saudah. Saudah nyan cit ka na ta ujong. Saudah, lafai ta'nis, makna ta'nis nyan hana peugah lé. Faridah, hal sama. Lagèe nan mak lôn, Zainab. Zainabun. Ka Zainab nan mak lôn. Zainab nyan lafai muzakkar, watèe tuléh zo, ya, nun, ba. Nyan lafai muzakkar tulisan. Lafai. Watèe makna, ka ureueng inong. Sabab hana ta ujong. Ha, ta marbutah nyan. Ataupun ta ta'nis. Ta nyang maté. Ta ta'nis sakinah jih. Ya, sumiyat. Maté ta. Nyan ta ta'nis tapi nyan bak pi. Nyoe isim. Isim alam. Isim alam, karena isim teuga sarah. Nyoe tujuan jih putra untuk peugah isim teuga sarah. Makna kheun Hindun. Hindun nyan lafai ta'nis. Lafai ta'nis, lafai hana ta. Hana ta. Muzakkar kah? Makna muannas. Hanifah. Cani. Nyan lafai ta'nis. Hanifah. Na ta ujong. Kon Hanifah, kon Hanifah Muslimah, nyoe Hanifah na ta ujong. Hanifah. Nyan na ta ujong ta marbutah, ha? Nyan lafai ta'nis, makna ta'nis. Nyoe contoh jih lafai muzakkar nyang tuha tatinjau lé. Lafai muzakkar makna ta'nis. Makna. Lagèe contoh, thom. Bèk roh ta ujong. Marhamah na ta ujong, Salamah na ta ujong, Masitah pih na ta ujong, soe lom. Anwar. Nyan ureueng agam Anwar. Anwar lafai muzakkar, makna muzakkar, ka beutôi nyoe kon. Lafai muzakkar, makna muannas. Jih kon lhèe, kon kok le tanya. Nah, tu kan lafai muzakkar, makna muzakkar. Lafai muannas, makna muannas. Lafai muannas, makna muzakkar. Lafai muzakkar, makna muannas. Peuet boh. Ta'nis maknawi pih ta'nis, ta'nis ngon ta pih ta'nis. Tapi maknawi nyoe tu mafhum jih ta'nis, lafai tu bisa jadi kon ta'nis. Ha. Tulisan kon ta'nis, meunyoe ta ta'nis, tulisan ta'nis, mafhum ta'nis, ha. Maka meuneugah ianya ta'nis deungon beuseurta alamiyah. Alamiyah nyan bisa jadi nan ureueng. Tapi syarat, ha, syarat beurujut takheun ta'nis maknawi. Beuleubeh lhèe boh huruf. Contoh su'ada. Su'ada, sin, in, alif, dai. Mungkin nyan nan jih eunteuk ureueng göt. Soe nan kah Su'ad? Su'ada ataupun syuhada. Syuhada. Soe nan kah Su'ad? Maka lhèe boh huruf. Atau lhèe boh huruf nyang mubaréh bak teungoh. Su'ada lhèe boh huruf. Sin, in, alif, dai. Sin, alif, in, alif, dai. Keuh nyan contoh, tamsil lah. Kiban contoh? Su'ada, ya kah? Ya. Sin, in, alif, dai. Atau lhèe boh huruf nyang mubaréh bak teungoh. Na baréh bak teungoh. Huruf lhèe boh. Sa, qa, ra. Atau itu ajamiyah. Ajam. Kon. Bisa jadi nyan nan nanggroe. Alamiyah nan ureueng, ajamiyah nan nanggroe. Seperti jura. Ju. Ju. Ra. Jura. Ha, nyan kan? Ya. Atau dimangkulkan daripada mudzakkar kepada muannas. Nan mudzakkar. Ah, nan mudzakkar, nan, nan. Oh. Nan mudzakkar, ureueng agam. Geuboh ureueng inong. Geuboh ureueng inong. Nan, nan ureueng agam. Nan ureueng agam. Geuboh ureueng Ureueng inong. Sebagaimana barang, ha, geutinjau surah Tanzir, keuh Tanzir, geutinjau surah, geupeubanding hukum, apabila engkau namakan akan ureueng inong deungon nama sidék. Nan sidék tapi rineueng. Dék lhô kajak. Mata ih rineueng ko. Nadhara, nadhara. Wujudul ilat. Karena geutinjau dua boh ilat. Tinjau ada dua ilat. Nadharul wujudil ilataini. Ataupun meunoe, karena tinjau, karena ada dua ilat. Makanya bèk taboh tanwin. Peue ilat pertama, alamiyah pertama, ta'nis kedua, ya. Ya. Pakon alamiyah, na ureueng. Man ta'nis, ureueng inong. Kon lafai ta'nis, makna ta'nis. Nah, makanya bèk taboh tanwin leubeh. Itu Hindun, bèk taboh Hindun. Hindu mantong. Da'din, Da'di mantong. Nyoe Hindun, Hindi. Nah, meunan. Bèk taboh tanwin. Pakon tatinjau daripada dua ilat. Pertama alamiyah, kedua ta'nis. Ta'nis jih kon ngon lafai, ngon makna. Muphom teukheun Hindun. Oh. Ti Hindun. Ha, ureueng inong. Apa? Taboh baréh pih jeuet, taboh baréh dua pih jeuet, adah na pih jeuet. Leubeh gèt taboh empat. Wa huwa ahsanun, dan bermula dianya tinggal tanwin itu lebih baik. Pakon? Ya, ilat jih geutinjau daripada dua ilat. Pertama alamiyah, na ureueng, kedua ta'nis. Ya, meunan.